Strong norok no lamsogo ti tiger kokborok channel o norok tak fana ani channel no subscribe khai angkhe please subscribe khai di tei bell icon no click khai norong fainai joto video no naina bagui norok bell icon no click khai di hingkhe khana 3 tarik 5 mas 2023 ni tamo number fainai abo chwng tabuk nailainai hingkhe aboni swkango norok no kaisa rutugui phunukna nango oro tongo tini ni no miyani no ulta khai khe 61 hingkhe oro kaisa tongo 16 16 hingkhe abono kwrwui tai chini tamo tong chwng rutugui nailainai rutugui tar pore nog no common number dinani bagui ang chai tongnai hingkhe chwng o duita no mankha hingkhe chwng tini ni salo tamo number fainai tei norok tamo number no thwngnai abo nainai ni norok bwskango ang karirwano hingkhe khana ni salo norok thwngui mannai je 56 tei 65 56 tei 65 tarpore abono kwrwui 09 19 tarpore 07 70 hingkhe oro 6 ta number wngkha tei 4 ta number no karirwano hingkhe 17 71 tarpore 19 91 aswngno khwnani bagui norok o number no thwngui mano jodi goti thwngnai rok hingkhai norok o goti no khana thwngmano kom khai ba norok hingkhe muchukmantui hingkhai video bisi logyagui norok no ang tabuk house tei ending no norok no karinai hingkhai tini ni salo paikha 16 tei 39 hingkhe abono chwng formula khlaiui norok tabuk house karinai hingkhe khwnani salo norok thwngui mannai tini ni salo norok thwngui mannai 5 house tei 1 house norok thwngui mannai hingkhe o duita house norok no tini bagui common ready kha hingkhe o house bisingo tamo fainai norok no ang tabuk kaririphinai haino hai o house ni bisingo paikha hingkhai 51 56 58 tei 59 hingkhe one house ni bisingo jodi paikha hingkhai 12 14 tarpore 17 tarpore 19 hingkhe o 8 ta number norok no haino hai ready kha norok chajakha hingkhai o number no bo thwngdi hingkhai tabuk ending ni chwng thanglai ending o nani 16/39 chwng kariui norok no ending rwui rwnai hingkhe norok ending ni bisingo thwngna hingkhai 1 tei 6 tei 7 abo norok thwngui mano hingkhai tei kaisa norok no house rwnai extra norok thwngna hingkhai thwngui mano abo khe extra jodi norok thwngna hingkhai thwngdi o house wngkha khe 2 hingkhe norok obono bo thwngna muchukha hingkhai thwngui mano ar jodi ani thani common khe obo kunui no hingkhai norok jodi 1 house thwngyakhai norok 2 house thwngna hingkhai thwngmano ar jodi thwngna hingkhai 3 ta house no norok thwngui mano।
Okay, ending hingke norok 6 1 tei 7 tinta norok ending dio je ending thungnai rok obono thungui mano ar jodi ending thungya hingke norok ending ni goti no norok thungui mano tamo tamo thungnai hingke 16 তারপরে 11 তারপরে 51 তারপর 12 তারপরে 56 তারপরে 52 তারপর 22 26 তাই 21 abo norok oren bo thungnaga thungmano যদি norok chajagui tongkha ba norok ni target bai milikha abo thungmano hingke chwng tabuk thanglaihnai je 0 house ni simi 9 house jora bo number phaiman nadi jodi ang oro je common rimani obo jodi phaya hingka hingkai je o 0 hoite 9 bisingo number jodi phaikha hingkai momo phainai abo no norok no kari rinai hingke naidi norok hino je goti bangu ba goti aswk kwbangma thungui manya kintu ang norok no actually o 0 hoite 9 jora abo norok no thungdi himani ya aboni karon wngkha de norok jodi 1 house target manui tongkha hingka hingkai 1 house ni bisingo tamo goti thungnai koksi hingke to 5 house ni norok target manui tongkha phainai sika hingke 1 sui tongkha hingkai no 5 house ni bisingo tamo goti thungkhe success wngnai abo si norok 5 house thungdi o goti bwthungni khe norok double norok puisa manui mano aboni baisi norok no tabuk o 0 hoite 9 jora house abo norok no rui rinai hingke naidi chwng 0 house ni bisingo jodi phaikha hingke 02 phaimano 07 phaimano 06 phaimano 09 phaimano তারপরে 01 hingke o pasta number norok no ririkha je 0 house target wngtongnai rok obono thungui mannai hingke 1 house target wngtongnai rok ni bagui hingke 12 14 16 17 19 obono thungui mannai hingke 2 house ni bisingo je target wngtongnai rok hingke 21 24 26 28 29 hingke obono norok thungui mannai hingke 3 house ni bisingo target wngui tongnai rok hingke 13 34 32 36 39 norok obono thungui mannai afar tei esar hingke 4 house ni je target wngui tongnai rok hingke 41 42 44 46 49 norok obono thungui mannai hingke tarpore 47 kaisa tongnai aro 47 o 47 si hingke 5 house ni bisingo je thungna muchungna hingke 51 54 56 58 59 obono thungui mannai 6 house ni bisingo jodi thungna muchungna hingke 61 64 67 68 69 hingke 7 house ni bisingo je thungna muchungnai rok orok 71 70 tarpore 70 72 74 76 abo thungui mannai hingke 8 house ni je thungna muchungnai rok hingke 81 82 86 89 tei 87 hingke abo thungmannai hingke 9 house ni thungnai muchungnai rok hingke norong to already within 91 92 93 94
95 norok sungjora thangui mannai. Hingke norok jodi bujiya wngoi tongkha hingkhai norok ani video no kaham khe nainai di tarpor norok bujiya no. Norok no eto je ang number rimani o bisingo tamo bo number no thwngnai bo number thwngya ang baisi norok no ribu. Hingkhe norok jodi